Les yeux font l'ensemble de la mer. Des mots coulent de la bouche. Plaisir, geste, construit à la façon des digues, bardées pour les jeux innocents. Alors, j'ai des amis fondeurs. Elle était serveuse, une serveuse occasionnelle, qui travaillait pour payer un bout de ses études. Elle travaillait dans un hôtel-restaurant du bord de mer. Le chef collectionnait des horloges anciennes. Il y en avait ça et là, dans l'hôtel et dans la salle de restaurant. Dans ce décor, elle ressemblait encore plus à des épaves d'une vie fonctionnelle et glaciale que le chef et sa femme s'étaient accrochés dans le dos. La serveuse occasionnelle, à cause de leur manie, avait pris soin de se déplacer en claquettes sonores. Et à mon avis, elle aimait la patronne. La patronne, elle suivait sa barque. De la caisse à l'étage, de la réserve au jardin, de la réception à la réception. Elle avait fait installer un système à pied pour faire sonner le téléphone quand elle avait une cliente emmerdante. Et elle entretenait des conversations téléphoniques fictives qui ne duraient pas longtemps, mais cette tactique suffisait à déstabiliser la cliente, un petit peu à la façon des commissariats, puis elle redevenait la patronne. Sans pitié. Son mari cuisinait bien, gras. Il avait appris comme ça. Il portait une grosse moustache rouquine, et on voyait qu'il aurait préféré être brun. Cette peau fade et ce poil de garotte le rendaient très peu sûr de lui. Sa cuisine était nickel. Au-dessus des fourneaux chromés, une collection. Mais de cuivre celle-là, de louches astiquées. Il collectionnait des louches. Les bouches, les mouches, les couches. Bon, ceci n'a aucun rapport avec cela. C'est pour ça qu'ils étaient deux. Il lorgnait un peu la serveuse occasionnelle, avec de gros yeux paternalistes, des yeux griots. Lui était une femme, et sa femme, le sachant, était un homme. On aurait bien aimé que quelqu'un cesse de se servir. Il y a les fondeurs et les brécheurs. Parfois j'étais mieux sur la pile d'un pont, même moderne, pourvu de bleu. La mer, ça fait longtemps qu'elle est à la même place. Dans les rues, n'importe où, comme une statue sur une place, un grand carnaval. J'imaginais Marguerite Duras, bien habillée, pouvant péter, insoupçonnable. J'avais envie de dormir avec n'importe qui. C'est un verbe inane, la mer donne ce sommeil. Et quand je parle d'âne, je sais ce que je dis. Je refuse toujours. Je n'étais échoué nulle part.
les gens qui se suicident baissent les bras. Ils baissent seulement les bras. Devant l'immensité du désespoir de ceux dont ils ont essentiellement besoin. Ils sont fatigués d'oser, ils se laissent envahir par la mer. Ils ne veulent plus. Ils se laissent approcher. Ils sont venus. C'est fait. On les touche. On a l'image. Et ça ne sert à rien. Tout est servi. Un de mes cousins, comme ça, avait donné ses yeux à la science. C'était un type grand, sombre. Dans le sombre, ils font des grandes tailles, du sur-mesure. J'aime sauver des choses ingrates, des choses qu'on comprend pas ce que je dis. Personne fait différemment. On dit, on fait des sauvageries. Plus tard, j'ai revu son mari dans le couloir. Il se tenait derrière elle, qu'on ne voyait pas, mais avant elle, dans le mouvement, avec ses yeux grillous. Elle n'avait qu'un regard à percer les serrures, ou les difficultés de la TVA. Lui avait la tête dans le bassin et un nez rentré. Le cul de sa femme faisait le service en pantalon, laissant un calque de lin bleu marine sur son slip. C'était au bord de la mer, de l'autre côté du pont. Un nouveau pont, tant de choses à voir. Une femme, tiens, j'en reviens à Marguerite Duras. Je me suis trompé. Elle ne pétait pas au comptoir. Ce n'était pas non plus un ballon qui se dégonfle, ni un carton devant un ventilateur, ni une bannière au vent. Mais deux femmes au comptoir qui se soupçonnaient, inutile de dire, mutuellement. 4 hommes chronologiques avaient pris place à table. Finalement, j'ai remarqué qu'on respecte la mort, comme les ballons rouges. Dans la famille des goélands, je crois que j'aime le goéland. Quand on est du coin, on est obligé d'embrasser des monstres. Je terminais la journée par un concert, dans une salle municipale qui s'appelait le Goéland. J'y entrais par hasard. Les portes vitrées étaient ouvertes à cause de la chaleur nouvelle. L'accueil était désert. Ils avaient laissé le plafonnier allumé pour éclairer le public. Clairsemer le public. Programme stupide. Des standards classiques que les exécutants n'avaient pas eu le temps de répéter. Sur le très beau programme, dont la couverture était en velin beige, je vis le signe rouge du Conseil général. Je vis que le soliste avait fait toute sa carrière à l'opéra. Pas n'importe quel opéra, celui de Paris, avant Bastille. Les pages suivantes étaient consacrées au curriculum vitae des autres, et il y en avait 5 autres. Entre les morceaux, le soliste expliquait des choses venues. C'était déroutant dans tous ces velours rouges. Il y avait comme un assassinat. Je pensais à Duras. Elle ne m'a pas quitté de la journée. Elle était petite mais immense, et elle se penchait au-dessus du décor. Elle ne souffrait plus. Elle avait tellement emmagasiné d'intelligence qu'il ne restait plus que des choses insaisissables. La femme au talent invisible, laissant à chacune de ses apparitions une couronne de médiocrité. Ils étaient là, le quotidien et le médiocre. À ce moment, j'aimais fortement la mer. La mer est sans gloire. Sur son ventre, le ciel est comme un torchon. Des hérons, des grenouilles, fatigués, des épouvantails, des perroquets, tous du Conseil général. Plus une musique de capitainerie avec un phrasé de messe. Ensuite, je suis allé directement à l'hôtel. Je gardais les yeux fermés. J'étais si en avant et si en retard, j'avais plus envie de rien. J'avais ce rien sous mes pas. Une journée au goût de sable, dans la même rue. Des heures auparavant, il ne s'était rien passé. Les gens avaient fait le même bruit, la même panoplie de bruit. J'avais vu leurs élus locaux représenter le peuple. Le jour tombait
comme une guillotine. Pas un mot sur mon état. Les yeux étaient riches, non, pas un mot. La langue parfaitement en état, pas un mot. Sur cela, ça va. Il n'y a aucune inquiétude dans les jeunes pousses qu'au-delà, et ça, je devais te voir à travers. Je voyais bien ta douleur, mais je disais, elle est au vert. Alors le plus possible, nous allions au vert. Je suis porteuse. Je fais comme les mamans. L'enfant ne m'intéresse pas. Je suis porteuse. Je vais vers un hypothétique futur, ou vers un hippodrome. Dormant sans cesse, je suis aux arrêts, sans aucune intention. Ah! Non! Plus aucune conversation. Pas un mot. Je suis en vie. Quelle aventure. J'ai perdu ma valise, tellement j'ai de bleu sur moi. Mais qu'une conversation tourne raisin, et là, personne ne parle de quoi que ce soit. On se montre, on ne se montre que le rien, le chien. Là, le chien. Là, mais avant, j'écrivais exactement de la même façon. Rien n'a changé. Voilà. Minutes, étire les corps dans la même situation. Toujours cette gestion, cette digestion où personne n'avance le petit doigt. Les corps tendent l'oreille. Les corps avancent. Des mots, des locutions. Mais on le savait déjà. Ils avancent, évitant la musique et croyant surprendre. Ils parlent le. Les plus beaux textes, les plus belles mélodies. Nous n'avions pas appris à compter. On ne recevait personne. Tout le monde voulait nous recevoir, nous arrosoir, passer dans nous voir ce soir. Personne ne recevait plus personne. Et ils se confortaient dans la choucroute. Et pendant ce temps, les pages allaient librement. On était entre deux. Ils ne savaient pas encore qu'ils attendaient qu'on se fasse voir. On laissait l'art douillet, un peu tremble, un peu mouillé. Et on n'avait pas le temps, toujours face à la mer. Sans bonnet, et c'était tant mieux. Nous mûrissions, et ça nous faisait drôle. Des têtes drôles, des pommes. Alors que nous n'avions rien choisi, on jouait, mais nous n'avions rien choisi, on était fiers. Rien perçu, rien attrapé, c'était tant mieux, nous pouvions dire vierge. Ah! Qu'il était bon de tomber, de te revoir. Ça bougeait le cul au monde qu'on surgisse, te revoir. Pas de canne, pas de béquille. Chacun a ses amis prothèses. Mais où mettons les enfants dans tout ça, chérie? Y a-t-il une place pour eux en dehors de nous, les enfants? Si vous ne faites pas de musique, si vous ne faites pas de gymnastique, qu'allez-vous nous dire, les enfants? Les enfants. Des chaises, même celles des voisins. Ils sont pas fous, les enfants. Ils essayent. Chut. En tout lieu. Ils trouvent la vie. Mais on leur apprenait très tôt à être insatisfaits. Se débattaient-ils? Oui. Ils n'entendaient plus. Il leur fallait contrer le bonheur à petits rideaux. Et moi, j'écrivais ça. En attendant, je sais où tu es. On est partout. Et partout, il y a des bateaux. Peu de matelots, beaucoup de matos. Ah oui, les gens nécessitent le matos pour draguer tous les fleuves en même temps, draguer en dehors d'eux-mêmes. Alors j'écris vite, car on ne veut rien perdre. Nous vivons de plus en plus ensemble. Et nous nous trouvons de plus en plus dans le même bateau, avec beaucoup de gens, beaucoup de personnes à quai, beaucoup d'agents. Nous traversons comme ça l'imparfait. On traversait comme ça, au milieu des rengaines. Et on en avait plein la gueule, longtemps qu'on avait quitté la côte. Nous faisons des efforts surhumains.
rien n'est sûr. Il y a le loin chant des îles. Et tout ce temps qu'on perdait à terre, dans le flippement des vérins, les écrisses, les cuirs sourds, alors que personne ne songeait à réparer le frein, on savait le large et les grandes déclivités. On profitait sans douter d'une marée ou que d'autres viendraient faire des signes. On ne testait plus la mer. La mer venait seule, franche comme la grève. On parlait encore, on disait n'importe quoi. Qui décrivait les chevaux humides, laissait venir les muscles, rongeait les os. On se permettait cela. On n'entendait plus. Se laissait traverser. Et les verbes se permettent de mourir ensemble. Et les verbes paraissent autour de nous. Est-ce que c'est l'amour? Est-ce que c'est des bulles au milieu de tout ça? Voyez des personnes vivantes s'accrocher au carreau, d'autres fléchir devant la mer. Je crois qu'on était malades. Je crois qu'on se touche. On se croyait jeté en dehors. Découché dedans de nos éventrillons. Je te soignais, tu me regardais, j'écoutais d'un œil, mais ne savais pas le dire. Parfois, tu hurlais, ça sortait comme ça, comme une oie. Ça faisait rire. Mais après, sur le moment, tu hurlais. Tu t'en prenais à toi, jamais à moi. Tu jouais avec tes grandes quilles, avec la vie. Et elle passait derrière toi, et j'avais pas peur. J'écoutais du bout du doigt me conforter le coude. C'est ça, l'amour. Tu crois que j'étais ta chaise? Tu renversais le jus de tomate, j'avais pas peur. Tu me faisais rougir, trembler des genoux. Alors, nous dansions. Et tu riais finalement. Nous ne montrions jamais. Il n'y avait pas assez de place. Et trop de gens à quai. Nous gueulions seuls. Et seul, le gave entendait le reste. Tout ce qui s'ensuit, je crois qu'on l'a appris. Je crois qu'on l'a compris. Le lieu calme la guerre. Et on arrive partout à l'extrême politesse. Écrire. Encore un moyen de parler de nous. Livrer le seuil. L'essentielle occupation. Le vivant